Manifestasaun halo Prezidente Repúblika labele liu husi portaun VIP Parlamentu Nasionál nian. Iha segunda ne'e Parlamentu Nasionál realiza abertura ba sesaun lejizlativa datoluk husi lejizlatura daneen. No iha sesaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta mak halo abertura. Iha loron ne'e estudante universitáriu sira no mós sosiedade sivíl sira nakonu iha Parlamentu Nasionál oin hodi halo manifestasaun hasoru deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kona-ba desizaun sosa kareta foun. Tuir observasaun GMN, iha tuku 9 resin Prezidente Repúblika to'o iha Parlamentu Nasionál. Nune'e iha Parlamentu Nasionál oin, membru F-FDTL sira forma iha dalan VIP hodi hein Prezidente Repúblika. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál hamriik iha oin hodi hein Xefe Estadu. Maibé Prezidente Repúblika José Ramos Horta la tama liuhusi dalan VIP ne'e, Prezidente tama fali husi portaun seguransa sira-nian iha sorin parte liman karuk. Nune'e membru F-FDTL sira ne'ebé forma hein iha portaun VIP namkari fila fali hodi taka portaun tanba estudante sira nakonu ona iha Parlamentu oin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.